Alor la, mo pe mont mo prop lasos barbecue, ki mo met so tomat, lazimel, sik rouz, osi inpe oyster sauce ek soya sauce. Avan ki nou griy may la, nou pas li dan four ki li kapav kwi alinteryer ek nou donn li so kote griye kan li fini. Pou nou onion barbecue, nou pe servi pies T-bone de lamark Greenfield. La, seki nou fer, nou pou pas nou lasos barbecue enn kou lor la. Nou les li poze pandan 10 minit pou ki sa lasos la rant dan laser e nou pou pas lor kwison. Zot pou remarke ki mo met mo plastik ora laviann la, se zis pou evit oxidasion kot li gagn ler e li kapav kre enn ti krout lor onion la. Pou nou akonpagnman, nou pou akonpagn nou barbecue avek enn diri sote, kot nou pou azout legim mix ladan, bann nwa ki mo'nn torifie li, e osi zwayon avek rezin sek. La, kouma nou delwil sofe, nou pou azout nou zwayon, nou swiy li enn tigit, nou azout nou bann legim mix, e par laswit, nou azout nou rezin sek avek nou bann nwa. Dernie ler, nou azout nou diri, asezone, se bon.